Soifua manuel nei asfarai le Samoa alo mai o tala yo VAIFANUA a le Samoa Entertainment TV mai e pia. Ua tau fiai nei leo leo le li imal tamaita i lea na mawane leo leo i vai telefau. O le li iwa tau fiai leo leo e peon wha maonia mai le fiongal komsina mtanga luenga leo leo mo le taimi nei. A whamsanga Samuelu lei a taua e sao. Nalu i ailiso su enga leo leo i le maoto le ainga i vai tele sa maa salomia o lafi ai lea li lea. Ma maua mai ai ua leva o na sa ilia leo leo i masalonga o fuala au wha asaina. Peitai na ta wal komsina na au mai wha atasi ai ma le teine ma salomia wo ma le alii na sa ilia leo leo. O le fale o mātua o le teine lea na alu iaile sa ili ngā leo leo ma maua umane ai la ua. O tātou tau fia le suafol matai po le ainga e ana le maota le ai vaitele. Peitai o ta ue afa masanga o tau fia ai whaanga solo pe iai su e ngā leo leo le taimi nei, mai le i whaatulunga ina fo i se aso e tūla iai le whaamsinonga. Ua tofi ai nei le sunga tune Scanlon Lui e a veam officer Silium tanga ruenga le soifua maloloina mo le tolu tausanga. O le tofinga na whaalawilo mai e le officer le whailau tusi le malo. Ina ua wha maoni ai e le kapeneta ila na fono whaalwai aso le salulu le vai so nei. O le fiongal tamaita i pule, lo o ia umia tu spasi ta ualoa wha apitoa, ma le to mai wanga wa ai mo le ngā luenga. Ua whaase fulu tau sanga o ngā lue le au nanga ilu tātu tunu. Ile mta ngā luenga le soifua malolo ina ai o se tau si soifua wha au uina. Mai sa le inga tai fo i Samoa lona soifua sa ili. Ile mta ta wata tofi nei i ai. Na whaalau tele mai lona silofia tau i ngā luenga i atunu ui mamao. O le amanofa ngā ruenga le nei e to lima isi tangata na tālsanga iai. Ai ua tofi ai nei le sunga ia tune e nā te wa aia a tōla mta ngā ruenga le soifua maloloina. Mō le umi e tolu tau sanga, taimi wha atu la whanoina lava o le konkalata le malo. Ua tea itua mai le whale mai o mea ola le taifauso songi e tasi. Le safa o ngā e leo leo mō le sa songi na ufuala au whasaina. O le taifaulia e le tau ngofie pe on sauno le fionga le taitai o le malo taluei nei. E tau ngatātele le whaatinonga o le au nanga. O maile nei, e le tau ngofie. E o watu maltai miliona e kole ni e maile nei. Ma e le tau ngofie fo a ira New Zealand. A le o vatu pepa. Ke le lopo le alto inga overdose le overdose ai mele o. Kau le workplace o le maile song song. Peitai no tātou tuli loa le tau nu umayo isi ta ifau fo e lua mai fafo. E pe on tal sanga ina le fionga le pāle mia mai New Zealand. Aina sauno le fionga afamsanga Samuelu, komisina mo le taiminei al mtanga luenga o leo leo. Oro o tāpua ia ma le toa le taunu mai o ta ifau e lua mai New Zealand. E fso soani ngā luenga whai. Na ia sauno fo i wato e ta liu leo leo mai New Zealand, na malanga mai e tonga fiti le ta ifau leo na si atu, i le whale mai o mea ola i vai lima, ua whaasolo i nei ina manuia. E lima whaelo ngalo i antu ina atu i tangata i tota si o Samoa sa o lato au sial whaatau, e mawai le whaelonga mo le aso o aia tatau lua o lua lima. Le ana whaelonga i Samoa le vai aso nei. O le tufanga whaelonga na whaile tano atu stale le aso lulu aso se fulu o te sema, ma mawai le pulisili o le Caution Trust le fionga a fitu Naomi Esrangi, le whaelonga le Community Human Rights Champion Award. O le fionga a fitu Naomi o lo oia vai le whale apitanga mo tangata iai a fianga tu mau o la tau mafau. E au fia e li imatamai ta isa a matamai moa ma vatu iai le malo taluai le HRPP le whanua i vai lima. So o male ampasa o sainaf sanga i male ampasa o Amelika. O i ina ua fausi ai lo lato whale whanga whale lua. Ma tausi ai tangata iai a fianga tu mau le mafau. E ui ele o taitai o nga whatio no o atu le au nanga i tangata e sili o na mana o mia. E pe o na mōli mawina i le wheo i solo le taulanga peitai. O mōli mawina, o nā o sina vaenga o lo o tausi ai le taimine i talu. Ele o lava le au whainga aluenga, mana o mia tupe whaatino ai, mana o mia avanoa, male to mai whaapitoa. O nisi o ngase o lo o tausi ai le lo toa lea, o whaitau tausanga o whaawau o na va ai talu, o lo avatu i ai le langolango sua au lato ainga. Ai o isi o i lato, e avatu i tonu, ma tā ofi tonga fiti mō sina taimi matoe mo moli i o lato ainga. Taimi nei, o le amana i o le aia ta tau o tangata i aia a fianga tu mau o mafau. Ma whaua wai pēr le tautua le Caution Trust i vai lima ma moa. I le whapaanga mai mtanga rungu sifua maloloina. I le tupe whaasosoa le malo, lua o lua lima, lua o lua ono. Le ana atofa tu i aia le malo i le Caution Trust, le selau wafe TALA.
mai lalo le tupe whaasosoa le mtanga luenga le soifua maloloina e se lau fitu 10 miliona ono se lau fitu su 5 man se lau TALA. Inisi o TALA wa tanga i nei male toto ale pulenga le malo i taualu manga o ngā luenga whaatino le mtanga luenga le soifua maloloina. Ina ua o atule fionga le pāle mea sunga le lau le mali e toa. Polata i vao le wa Tea Forces match mai a mōli mawina le uti o 5 o loo whaatino ina le ngā luenga mai lava i tausi soifua e o atu i fomai. Male ese lo terisa pai o ngā luenga tamai tai fomai. La uva ai ma lau tilo ma le whaatinongo ngā luenga peita. E le ola peni masini tangata. Una lava le teimi malolo ai, ma lava le teimi reserve ai, ma lava le teimi to e whaatulanga i lesi teimi, lesi sifi. Ala mai taula i ai, la lava sioki fomai. Pio lolo tātou teine tau simai, e varu se lau teine tau simai la servicinga le tunu. Tātou fomai, nal se lau mon tupu lau talwhalma, la vawe whena server nei se lau mon tupu. Alu ona sila le pāle mia i whaale tonu o iai le tangaronga le soifua maloloina, ma atofa mai ai, ile vai aso talua i se wha soa ma le pulenga, ina ia tonga fiti mua i whaale tonu o ia mo le mawina. O le loma nei le talanoanga ma le Medical Council, ma fo mai Samoa me talanoa, o le alme le tupu, o le atonu me le tupu. O nā o le ngase o le atunu, ma la ui whafo, tele tātou tupelu, what are we doing? Rā tātou me le tau mwhai te mimi. E le lei le motu o le pā ua iloa, ai a mata lono tāu sanga i atunu mamao, e meini fo mai e sosan. E le whaintā tāu sanga i a Intia, Saina, New Zealand, Whailava. We need, that's urgently need. Ai le mwhaina la loa langa o le tātou fo mai nei. Se sila po whea me le tātou i el tūlanga leo le lef sota. Te leo nei fo mai ma mea umo tangata nei tupta alom whanau fau le tūlai mai nei fau malatu to mai ma mea umo. Taula wana mana o mia ni tangata le lei taula na i eil whamoe moe le whai. Mai o le loma le talanoanga e hia maua so o malamana anga mai le asosi uma fo mai Samoa po whea ta tia ni taupu nei. O le ola ma le whano le tunu ni taupu nei. Le voi lau o i tātou whaatinonga o tātou whale mai. O te tautala sao lava o lo whale tonu. Le fionga le pāle mia malana mōli mau tutu i whale tonu le mtanga luenga le soifua maloloina ina ia tonga fiti i se taimi vamelava. O talana i o VAIFANUA le nei aso manuia taulmanga lo toe whaapoponga i le aso a tai au.